maleta tu sa mo le tala ave ya so taitasi manuia tele o faiva alo filima ai mai so lau tapo inga samo upon you see your deliverer come. Though the battle rages fiercely, stand and see the deliverance of the Son. Now my glory breaks your darkness, see your deliverer come. Sing and shout, celebrate.
tuina atu ia te outou le manuia. O loo manuia o te avatua ia te outou. O te le avatu ia te outou whaapei o na avatu le laulani. Awa le atu atu pale o outou loto. Awa fo i tau te mātatau. Stasina o whai upu mai le Ioane sa fungal wha. Ia o lona whai upu le na e lua sa fungal fitu. Na wa avatu ai. Ia, ma wawai atu ai fo i a foe. O le tātou whatautainga. Ia mai se lava o le tātou poro kalame o le nei tai au. Ia, ma mongoli atu ai le tātou whatalofa. Ia. Talofa, talofa, talofa Samoa le atinu pele. Ioi, whaftai te le lava le alofa o le tua. Wana le se no o ia. Se manu, tātou te le aulia mai. Le nei aso, le aso tolu le nei o iulai. Lua afis fulma le valu. Ia, le ngata, wa te ama le afa o le tausanga le tātou sāwalinga. Ia ma le tātou malanga fo i le nei tausanga. Ia, ai talitonu. O lo whaapea, o na whaamamalu ma whaapaolo pea. A awa ngā lofa, o lo tātou atua, ia i tātou. Whalau tele le tātou whaaftai le nei tai au, e le au whai pese, a le Peace Chapel. Tau masua sua lau ipu, whaafetai Yesu, joining us all the way from Sydney. Malofa tai mafta mai pena tete le ngata le na fata lofa atwai le nei tai fo ya semeli na fasa usa atumomo. Good morning malo le sifo manuia semeli. Ya, ai mai se ai foi. Fata lofa tu nei tai le tai au le ngata tata wola pa ngal na lo mafuta mai. Ilunga o le tātou link masani lowerbaytvradionews.com. Yeah, I may say fo'i o lunga o le tātou simple radio app le nā o lo o tuina atu ai le tautua le tātou wala leo nei lua sa fumal whai tu lau le aso fitu aso le vai aso. Yeah, ai le ngata e nā o lunga o le tātou ala leo Lua Bay YouTube channel pa tālo whātu I malenganga whaaloalo. Yeah, may say fo'i la lunga le tātou Facebook Live. Ia tātou nāu mafuta mai ai. Good morning, talofa lava Josina Base. Whatalofa atu. Ma le anganga whaaloalo nei taimi le tai au. Kalofa ia jo apiti. It's a little early bird, jo apiti. Ia mai sei fo'i whatalofa atu mea Roscoe Church whale moe. Ma loa se fo manuia, ma loa fo malanga manuia. I lau sunga pastor Mrs. Sio whale moe mai se fo whatui a rosa. Ia tau sia. Na ua maua se malo longa lelei talu ina toi taliu mai I mafutanga le kali sia pia na sa whatasi ati ai. Ia, talofa fo nei taima le tai au I le sunga ia liu ngata le sunga ia misi atulengo le swafastanga talese liu ngata le tofa le taulangi sulu afi ropeti to le afoa. Good morning fatalofa atu liu ngata le tofa ya mai se fo e fatalofa tnei taima le tai au telesia shore ia ai mai se fo e o ilato o malava le nalo mafuta mai ai le o mau atu swafa fatalofa atu malenganga faaloalo le awaunanga le nei Samoa TV talalasi ma le Samoa Radio Talaave whaatinoina ana porkalame luas from my fight to le aso fitu aso le vai aso I lunga o lana live stream link masani ia ai mai se foi o tata fsota inga pe ona yele Facebook live
ai mai se fo ele ta o mo le YouTube channel ia taltono o le whaafitai ua fo i lea i luma o le tua ua pe ona tātou sang ia i le nei tai au ana le se no o ia se manu tātou te le avlia mai le nei aso ia taltono nei masino you lai ele ngata o le masina o lo o maati ati pe le malulu ia i mātou i New Zealand nei ia ai le ngata fo i le nā o le masina o lo o whapea i le ngata o nā ua toi taliu mai mamai a ia whanatanga a niso e kale sia pe ona sawhia ngai i Samoa ma Amerika Samoa pe ona iai le tātou e kale sia le e whakasa i le whaiunga o me sa i o atu le amatanga o iuni ia mai se fo i le tātou e kale sia pe ona iai le Voice of Christ malalato konfrenisi masani i tausanga o mai a iuni pei ona whaatino ina le whaiunga o le masina na se ima vai atu nei ia tantono nei masina e masina o iulai a tantono nau a mata o na whaangaso solo atu i whanatanga e le ngata o le tātou e kalesia me totisi ia o nisi foio e kalesia Pentecosta pe ona iai le e kalesia le Worship Center worldwide whaatalofa atu ai la momoli atu ai le whaamalo a le tātou Paul Kalame i le nei taimi o le tae au ia mo lau te silafia talofa malo se fo manuia whaataitele le whaatasi mai paso wheni whanoti ia mai se foi esta paunga sua malo lava whaataitele le mafuta mai i le nei taimi o le tae au ia la tātou o atu i le tātou musika lea ia whaangasu solo atu ai ia le tātou Paul Kalame o le nei tae au mai se foi whalautele ai le whaatalofa a le tātou wala leo ma le tātou Paul Kalame o le nei tae au mo i lātou o malava le nā o loo mafuta mai ma lo lava le soifua manuia ma lo le whalau manuia e si o tātou atu no Lena Tatono na wasao ialo ia tamafutanga o le tae au mo nai tamama tina mātutua ia e maisi ai po na uanga atu nisi ia po na ua po i mai le mōlinga o na ialo mawhana ia o onga ma lo lava le whai o le whaiva ma lo le sifo manuia i se tātou atu ioi longa i tino lava matangi le lei le alofa ma le anga le lei o le tua mo i tātou aia
atale tulai iba ia ono watu lea a mai tato tala I mea o tuku I lau whanua ma vai whanua o Aotearoa ia a lava lo o tau sila fia ia mai se ko I longo pia li ina o si tato atunu RSA Band, Stasi Nau Lato Fatunga Tama Samoa, Longa Tino, Matangi Lile. Ia, Kalangata Lana, Avea, Ia, Nefatunga, Manitis for single Netao, Altato Pocalamil Netao, Momoli Yatuai, Yafaman Yanga, Aletato Pocalamil Netao, Ya Ilato, Malava, Lena, Olo Famanatuina, Yolato, Wasa Soifua, Ileaso, Tonu Lenego Ulai, Lua Afisa Fulmalabar. Ya, malo lava, le sei fomanuia, malo falamuia, taltono no papea, ona mau pe auto uma, le tino malo loina le, soi fuala le, ona ole alofa, male tausinga, ale tato matai sili la, ya, le pesele nei, lea o lo o fase se e mai, le sunga ya vania toloa. Ya awalofa tol tato pokalami mo uto o malava ile nei taimi le taiao ole to fiota matane ole mo mata ile afi se vai anne la faso sauna e se launa la ko auna I mafofanga ili leise vodka leise cheese leise tequila fai fa fi leise polka leise pia musica paki via ole to fiota matane we prima aina se vai anne la faso sauna e se launa leise vodka, leise cheese, leise tequila, fai a fia, leise polka, leise pia, musica e paki. Kasi le kama e valua popo, o leise kama e kakau, lua kama e valuka, o leise o fuau, e ke kuma tai le pusa le u, o le mafofau, a ko fia mai eu kua, nga wharo roa eu kau au, fiki mai lau rupa, le ngai watanga asa le u, patunga a asa lo se fu le mai a pum, mata ia o ofi, ma lau mango, mai koe fiki mai lau Se te whatu se e mai a o etua I lea o maua le pesele nei, o le asa whanau, mai le sunga ia iopo whai walu. Ia mori atua ia lofa anga o malava, o le tata porkalami nei, mo I lātou oma, o lo whapea o na whamanatuina, o lātou asa soifua, I le nei aso, le aso tonu le nei iulai, lua awhis fulma le vāru. Wishing you all the happiest of birthdays. Sole hola
Stasi na ona fatunga asa whanau o mori atua I alofa angal tātou por kalamil nei tai au mo I lātou umalava o lo whaamana tui na asa soifua I le nei aso lua le aso tolo yulai lua afi se fulu mani valu ia tulai mal tātou taimi lau fisa whaasalau nei lea o tolo minute o te aile tulai iwa ia I mātou I Aotearoa nei ia taltolo le nā whaatoa te alifitu por nai matua I le tai lava le tai au nisi vaengo lalangi o lo mafuta mai e nisi o si tātou atinu ia ia ai so ia bei lava tātou sangsang ia I fia nei tai au o le vi inga lava I fo I le atua wa tātou o ria mai le nei asa fo pa o popo yasa si o tātou soifua ma so mātou wola ia o se mai alfa afonga lea ua taunu o mai a tātou tala nei o tulanga o lo tutupu I vai whanua o Aotearoa. Ma whai ona awina atu nei tala e ala I whasota inga whaavao ala leo a le tātou wala leo nei Samoa TV tala lasi ma le Samoa Radio tala ave ia ai mai se ai foi o le Radio New Zealand International. Ma whai ona whonga ina atu nei tala fo e le sunga ia se Yuli Umalau. Fatalafatu from Aotearoa, New Zealand addresses news in Samoan for today. The headlines. Foreign Minister announces next step in Pacific Reset Aid strategy. More than half of Auckland households unable to buy affordable homes. And in sport, incoming Hurricanes coach dismisses Ma'anonu signing rumour, but says they've missed out on Akira Ioane. Radio New Zealand Pacific, this is the details in Samoan. Te whatalawhat fo le rea so talamai Aotearoa in New Zealand. Whareara min stara vai whafori sila o tiro e ato ana toi whatulanga ana tupe wharu mo sasani. Before the following ana whavaino se te mga tupe o whanga whata oto ati na e whavau malon for the Strategic International Development Fund. Ina o tūrai mai na whainga malo so whatasi te santelu ai sa lato whorofolai. Se tūranga e pēra tā uai o le toi whātūranga o ai inga whāwā malo I le Pasifika. Ma le tala whāra tau o le tūpare te sanga rei sa wa I resi tanga o whātupenga mo le matanga roenga o mata opu o le mai whafo. I lana tau talanga I laso whareila sa whorofolai a wā wasa mare o Winston Peters. I le tūranga e pēra e tā uai o isi stepu. I lea toi whātūranga na ma ia whalia o na mata o pupura lau tele te uai le whaiti kia lea o le tōsino ni sila I le Pasifika. Whalia Mr. Peters. O tiu ni sila toi teu wina le lea na tupe whaaru I le whaipaanga le maisi poloketi. I le otu lava le lima tausanga po leo mer foi. Ma tusi ni mai I le longo ino si poloketi le toi tenuino e le fomo ki le pati. Mata si ai le poloketi sa foro fo Mr. Peters. Le whawa ino ste unga tupe o atina e pene I ta oai. Ma le a whatanga I le tunu e ma whaina stutunai. Ma tali atu I mana onga o tunu I le Pasifika. O se whale tō po te moenga whatia ona whatawina ma te tō whare whatau moe ona se lau limas furu apetala I lau polokala mele kiwi built, Starfield Twyford o le alenga whatia le sidi moe afo tangata po ainga o kilani o le whatawina e peona tā uai suenga mai I le whona whatono o le tāwlanga. O le suenga mai lo vesilo tama ainga a le whona whatono sa tilo edinga whatiaino le whatawina o whale I le a aitile. I le ngata ina mawai fo I le awhai na kere o ainga e mawa laun se o wane tupe mawa I le enga whatia ina leo whatawhatau ai wa tau foi o se whale tonu potu moe moe la tō ele le tupe mawa I laro le a porkala meriki we built
e furinga mai o le alinga fatia e le afoa inga i o kirai o le taura inga o le por kalame le kiwi pil te fausia fale limas fuafe o kilani tonu reisia por tausanga i le tau e o se lau limas fuafe tala mo le fale tol putumoe o se la wafe tala mo le putumoe ma le limas se la wafe mo le tasil putumoe fale e for fatonu le taulanga o le suenga sa mawai o le amo mia le ainga le otulava i se lau ma le lua afe lua se lau tala tupe ma o le tausanga ma se lua se furu pasene o tupe ti pasi o ma e lava na ier for tupe ina imo whena nga whatia se whale tolu potu moe. Ai a whaia se ainga na se furu pasene o stupid pasi, whatasi a whaari hai le whono whatono, o le a mo mia se ainga leo tulawa ile, se lau se funu marumar wafe tā la tau se lau tā la tupe maua, ile te usanga e nga whatia ai, se whale whatau. O le ritu si ata kāturi e pera maasani o fte iai mawhai kionga El Nisbet, o te whai kio ina whoi mo sana kāturi tusi whamanu a loto, e beno lo mia I lo minga le fea fracture as on navi o le ata katuni Mr. Nisbet mo tali to ale so so ani ta fire ba lo mo ai nga le sa am de fambruina ile se sa mo mai tunai o le pro ketti a pro camera ma lo foi to piliona ma piliona ta la fa lo ai o le au foi na to ale to se la vors furfa afe ai nga New Zealand inizio tu per to che fa poppo ya tu tanga e to la tu swing over nei o le swinga e au fie so sani mo ai ngā whainga runga e mauro lau tongi mau po working for families tupera tongi mo ai ngō pepe stua whana mau best start payments to tongi mo le pao ai le tau maruru mo ina tue wha mo benefiti mo le tue wha mo pomo vai a soa sa maruru mo matua whainga runga ave mo le tau singo whanau ai to tongi o le ata kātuni e Mr. Nisbet ua whaforinga ai se unwari mātiva e whata mala le tau singo whanau to tolu ila te mo faile mo le mo se ma sa tolu ne ia tele toi tupe la tu te maua mai le malo sa wai foi fa pe o ma tu ma di pe ai tai kino e fa alu la tupe ava malo si masikareki o risi sa fa loro la tu le fie le katoni lungo so te inga Twitter ai oisi sa lango ina le tu sia te katoni i se tasi sa e tu si ai fa pe e mo kwa sa o lele fa malo ai ile ri tu si katoni o tere tolo vote o tolo I pori rua wala intore pero ma wala la tu lau no I sunga I lungo la internet ina o fari o la tu suino le o fu ani silese la tu la no sunga ma ta o fie o bala o ne o suino le o fu ani ta longa ne polo silva ferns ani silva o nei tere il corisa pori rua tire se fu mai ro se te lopa ma Anastasia Cirilla sa fari o te video la tu sunga le o fu ani sila ina so fu te wai I le mai ai o palu o sunga le mafine America Crystal Collins o le video fu ani sila I ta longa foi tu ria le vara o le kapili kiwi ani sila ma engelani I Denver Colorado o si ta lo sanga sam te li lungo la internet e ta pa io suina e le gruppo telvo o I lo ai ole le art o le video fu ai ta longa ale o practice how net ne ai o fai lo nei o nei tene telvo o ta pa io suina le video fu ile ta longa al film Ferns ma Australia I Wellington e ia o ki topa. I ta longo te ena le whaia amara o le tau avea le te ingola o le kapi le Harrogans at John Plumtree ia tala sa tua whapea o le atoe te riu mani rume sumatonu mo muaro o Brett ma nonu I le lau mua mora supara kapi e sa ia whamauni e ina i sa tio e toso na ki le lau mua a kiro ioane sa teo tino e Mr. Plumtree sa nau le numero vamo le Blues a tiro e teo sanga o supara kapi o le Russ Maliva o Mr. Plumtree o le tau ovele to finga whaia ona whaurulu mai a Chris Boyd leo le ave ma wha tonu o le kapia kalapo Northern Ten Saint I ngelani e tau sa whaun a whaero e Mr. Plumtree le tio le Radio Live o le ngoi oane sa talano ina o tio tio e wha mao popolo na au mori tau sanga a sao o nonu o tosu moro neon tau sanga sa tumu ese ma le kalapo tulon wharani sa talo ai lata mai nei se tulanga ele o mai loa o se avano mo talong fa va malo le ka pili ke tu pa kina ma tama ta e fa popor por kala mo talong fa to ver pa sika o ma ma se tu langa fa te ruai o le ka pili ke tama sa mo tonga fiti pa pone kini ma koki o lo afi ai talong fa va malo fa le te sanga o ngelani sa ta al foi ma to sa mo to sa te ruai ai o le panona sa ruai fu ta al ma fiti le ma sin te ruai ai le to fa ma mo esse o lo ka pili ke te mai pa pone kini ma koki sa wai tamu sanga I poro langi ni tau sanga umavai. E sa whaari ai e Tess Beitia, mai de wha vai o ka piliki wha wa malo, whapea, o ri talo whai tauri o whai pēta mai tai roma ma lama, ma se whati nonga.
ia maritani ne ona ti polo ni silawalo ia ne ona fato ai santa o fonga maritani malo ai ele tava sanga mori polo rangi ro ave mari ro sutolo ari poti ai va matala stuff or fai ungo vaso ta fato ai alo ia ele fa la pro tonga fo sanga mo se avano tani malo ai ile ta mo sanga ai au kilani alo ne to fonga o lango ina lea ele malo ia me se foi fai nga malo falo tre fale tala ne yaso manila tnu se yuli maloli nei soi foia. That's news in Samoan from Aotearoa, New Zealand. Antonio Malau for Radio New Zealand Pacific. Tele ele au nanga ia mai se foi o le so tainga fa va la leo pe ona ia le so tainga ta wala leo ne ia fa pina ma le Radio New Zealand International le na o mafai o na tu ina tuai ata tu tala na I mea o lo tupu I vai whanua o Aotearoa pe ona fonga ina atu ele sunga ia se yuli umalau lefi ia le na yang paksa mai tata wa na ai sai filang singa malu duon nge kaya ya sa wan faiva fai singa fa aru si fo ile ai yo Patano patwai ka fela na patwai ma wa mai tata ko kalami ni kaya aklonga ya amua to afama kafi malo whateitele le mafta mai whatalo whati foi ile nei tai me le tai au Juliana malai ini whateitele le mafta mai le nei tai au Juliana langa vale tito malo le se whamanuia ia malo foi whateitele le mafta mai manuia tele ia lava sina o le nei aso o lo whapea o na ma o na whenga iai masio tātou atinu Talanoa mai ia nei tai ao ia le suna ia se yuli le nasa kava mai ia na news le nei tai ao ia se mai al musika lea
my DJ Luka Soa Male Mianfao Band, Tatu Talanoa Yai. Ole nei tai au mai se ko tato po kalame fai fai kia o aso te tasi ona ole langa swa malosi anisi o au nanga nei nei tata na ia nei gai no tato screen le na au nanga ale clickets pacific.com ya awala lava le la fo ino tupe mai atu mau pe yo New Zealand ya ni Australia na olo mfai ngai nai le au nanga le na ale clickexpacific.com ile ngata molo silafia ile ngata mo sa moa olo mfai fatino ile au nanga le ale clickex olo mfai foi ona fatino ina mo so se atu lava Pacifica le na olo lato fa ngai na le network ale digicel so lona winga so time lava e la fo atuai messenger atuai la mobile money ilungo le awonanga lea ale clickexpacific.com la olo mafai lava ona tala i nei tua i se telefoni digicel i so se agency al digicel olo mafai ona tala i nei tua ia le awonanga le ia po le sene ni lea mo i matau i nei New Zealand na ole tonu tala lava e la fo i lau tupe ilungo le awonanga lea ia kile ka walu fale mele kile ka walu foi sile ta wa pese foi man fai la vai lungo lau tai pe yo lai fai lau internet banking ia le na olo o mafai na fa ngai nai le tau tua le na ale tato clickexpacific.com ia ai mai sei foi la ele ngata ole tau tua na le clickex ia ole tau tua fo le censored autos ye le fa moi se taimi le auto mau o na tato so taia tu lea i le tato sui o le censored autos ia awa lava le awina mai o se li poti lata mai mo le awonanga le ale censored ia le ngata le na mo lo auto si la fia i le nei lava i le faatino ina o tato po kalame le nei tai au tala se fulu se e atu fo i lea o le nafoa i se tato sui fasalau sa mai ta ia DJ Babe bo ai fole asi sua ia wala wala tatuina ole pa ia mal mamalo se tato atino mole nei tai au watu lea se i mai le tato tala lata mai le tau ia awa lava longo puli ina o se tato atino i le nei tai ai molo tau silafia o kale maa naia o le sisulu matango fia mai se fo le mafana fana o le pai mai le la mo i matou i nei au kilani po au kilani i saute nei le ofisa whaasalau o le tato wala leo whaatalo whaatuai le nei taimi o le tai au bea whai o le nā whaatua e maua mai ia pol kalame a le tato wala leo nei ngā lo lava le seifua manuia Please stand up, please stand up. ia nai la ia whai au fufuanga mai e mawhawha mele ai e nisi ale ba ani si te whale moe sasu nā o le whaatu Veio essa outra coisa. É que a mãe até se piorou por lá. Essa peguei. Olha a sal no mato. I know you're gonna do this. Ai,
From Dunedin in Otago. Good morning, everyone, all the way from Tacoma, Washington. Tono na wow, yo tau nai Tacoma ani fatal. Ma lo lava fati tele makita mai te fantua. Ya alofa anga nei ela investment mala musika lea. Mai sumi ari se to fale boy. Moria te alofa anga tato por kalame mo to o malawa nei te au. Good morning, Prince Ralph Maliko. Fati tele lava le mafita mai. Ilam stunga le nei te au. Someone, Rosa, good morning. One of our regulars, Talofa, Malolava, Fatel Master Mainita, Rosa Weinski, or Widitsky, Famolifa, Maluat, Fail, or Saurita on Swapper. Yeah, I'll not tell now, but Alofa, Twitter, Tono, now, Mafuta Mai, Alice, and my type, Only, Rosa, all the way from Canada. Fatel, Lava Mafuta Mai, Rosa. My mama in a band. Moa, pizza tunga. Oasa Texas Maso, my Neo Lama.
Tātou te go to Lumala. Ia. Tātou te vai lava ia maua se taimi ko ilia panga noa. Se taimi file mu. Ina ia mwhai o na tatalo atu ai tutu atu. Mawhatianga o malava. O lo whea ngai nei tātou luma o le atu e ale li tatalo. Wawana o ia. Nā te o kongi tātou lo nā lofa tu noa aia. O a mawhatianga, o a whakita au leo whea ngai mai tātou. Wana o le atua e ala i tatalo. Tātou te tangi ati ai. Ina ia o nā ngari lei. Mataita ina i tātou aia. O mai loa lea. Ona i saulo lea e pese ane i pese le nā siwe. Tātou koutu luma. Ia ngā. So Fatunga, go to Luma, Bayana Yai, Ile CD Volume 1, Ali Afaili, Kole Afagrissi, Ali Mama Ele Band. Let's go! Let's go! Let's go! Yeah, Ali Netao, Bayana Tato, Fafonga Toy Foy, Ile Netao. Inisi na o tātou telefona nei tai au ina awina mai ele tautua ale Radio New Zealand International pena fonga ina mai le sunga ya se yuli umala se tala fia mo mātou New Zealand aia ele families package le na peona ya stasio fa manianga ya o tulanga foi o lo fa peona fa mama avenga mai malo ile nei vai tau o le tausanga e ala le families package le na ia malitele o nisi o whaamanianga o whapeona ma whaina mau ai na taito tasi ia le ngate le na o le winter energy payment le na o mwhai o na anga waa iai pe qualify iai nisi o ai na so soani
I le nei vai tau o le soifuanga e mai se lava le tau mali mu. Ma le kele ai o le anu lungo o le pili o le paua. Ai, pefe e se pili. Ia, alina u wha mama avenga mai. Ia le tātou no wha inga po le paia inga foi. Ale leipa i le nei vai taimi e ala i le tātou families package le nā. Ma le lato winter energy payment. Ina ia sosoani. Ia, awa lava le nei vai tau. Wa tusai o le whamtalanga o lo i lunga. O le upenga te whailangi a le Ministry of Social Development. O le winter energy payments le nei. Whamena o le tolu masina i mwhaino qualify i se ainga. O lo o anga waa. Ina ia maua le whamanianga. Ia. Ele mai lava i le masina po le aso mua o Iulai. Se i o le whaikunga o si tema. Lona winga na o le tolu masina e mawhaiona anga waa ai. Po o le vaitau lea o le winter. E mawhaiona anga waa ai. Ia nisi. O lo qualify e maua le whamanianga. Ia. Yeah, why not? Wa makua ia lunga le kau pilion o mori le pilion paua ma le pilion e kisi nge vai kau. Talu ai le tele o le malu. Ia. Yeah, musika sui fefilo i le nei tae au. Ina ia whapea o na whaanofo file mo whaanofo maali ai foi. Ia lo tae au ai se foi. O le whaangaso longa o lava singa o le nei aso o lo whea ngai masu tātou atinu. Ia kinki kio nina, ia. Watu le au mai le tātou tala le tau. Ia awa lava le longo puia li ina. O le pa ia mal mamalo se tātou atinu. Ia mai se lava o le tala o le tau mo i mātou i New Zealand nei. Whatalo whatua i nei taime le tai au. I le whangaso longo le nei o le tātou porkalame. Pe a whaile nā whatua a e maua mai le tātou porkalame le nei tai au. Ma lo le seikomalia. Whaitua ia Cecilia ngā ngotu i ngā mala. Whaatele le mawhata mai. Ia, ai mai se ai foi. Whaatele ma lo se komalia. Ia i lato o malava. Le nā whatua a maua mai le tātou porkalame le nei taimi. Sungai a tāpita tusa ma lo lava le whaatasi mai le nei taimi le tai au. Ia, mai se foi langa vale tito. Joining us all the way from Morristown in Tennessee, America. Whaataile mawhata mai langa vale. Ia, ele ngata fo ila le nā, pe a whaile nā whaatua e maua mai. Ia le tātou porkalame le nei tai au. Tamaita ia Susana o fisa, whaataile mawhata mai Susana. Le ngata le nā, o te whaatalo whaatu nei taime le tai au. Elizabeth, Erie and Fido. Whaataile mawhata mai. Ia, ai le ngata le nā whaatalo whaatu nei taimi le tai au. Ia tai pole mangafa, pe tai e tōnga whao. Sia a leni e me soni pō. Ia, whaapsaitia le lava le mawhata mai. I le nei taimi le tai au. Tātou atu loa se i soe atu whaamalama. E se i tātou wase si atu tātou tala le tau. Mō le nei tai au. Wā lava le nofa sila fia. O se tātou atu nuu. O le nei taimi le tai au.
tau mo I mātou nei au kilani. Whitu tika ri o lo o iele malulu le ea. Ia I mātou I au kilani le taimile nei ina o ato e 25 minute o na taina lea o le tūlai se fulu le tai au le nei o le aso lua le aso tonu o iulai lua afe se fulu malvalu ia I mātou ni New Zealand nei. Ia e mo I o lo o vaaya le sulu le la ia ai o lo o maini pe ala foi le pai mai o le malulu le ea le nei taimi le tai au ia o le tulanga lava le nao lo iai le malulu ma le fua o le malulu le ea le ngā tau au kilani Manukau City ia ai mai se ai fo e Waitakere ma Howick Waitakere le e tau mawhanawhana mai e wi ina mai tau ina le pua oa ia Waitakere I le nei taimi le tai au ia tātou asiasi atu la Tātou asiasi atu I Blenheim. Tolu tika ri le malulu o le ea o lo iai mo Blenheim e le nei taimi le tai au o ka le malulu ia. Ia le ngata po I lea wa aia le pua oa o winga o le tau mo o tau I Blenheim. I le nei aso. Ina ia whai fuafua ia tau fuafuanga mo nei aso. Wa tā lofa atu ia I la tau lo wha peona mafuta mai kalai estete ma lolo se kumanuia. Wha tika ri le malulu o le ea. I tu sai le talo le tau mo lo tu ina mai mo o tau nei taimi. Le ngata po I lea wa aia le pua oa o le vainga I le tele o taimi le nei aso mo o tau kalai estete. Wha pena lava fo I ma Dunedin. Ia le tantonunga. Ia stasio o le tātou au whaafonga le nasa mafuta mai whatalofa mai I Dunedin I le nei tai au ia. Lima tikari le malulu o le ea lo iai mo o tau I Dunedin I le taimi le nei o le tai au mai se fo I le pua oa o le vainga I le talo le tau mo o tau I le tele o vainga o le nei aso Kisipone po o Gisborne. Iwa tikari le malulu o le ea ia wa aia lawa fo I le pua oa o le o winga o le tau mo Gisborne I le nei aso. Wha pena fo I ma le talo le tau mo Hamilton. Wha talo wha tuani nei taimi le tau I la tau lo mafuta mai I Hamilton. Lima tikiri le malulu o le ea mo o tau I nei tau Hastings. Walu tikiri le malulu o le ea mo o tau I nei taimi le tau ia ai mai se ai fo I la Howick. O le tulanga lawa tasi pe ona iai ma au kilani. Invercargill, lima tikiri le malulu o le ea mo o tau Invercargill I le nei aso. Ia mai se fo I vaaya lava le pua oa o le tele o vaenga o le nei aso mo o tau Invercargill. Tātou se e atu I Wellington, Lower Hutt. Ia mai se ai fo I o Levin ma Palmerston North. Whitu tikiri le malulu o le ea o lo tu ina mai mo o tau I le nei taimi mai se ai fo I le pua oa o le tele o vaenga o le aso mo o tau Wellington I le e tu sai o le talo le tau o lo tu ina mai. Ia mai se ai fo I mai tawina o le a iai nisi o taimi le awha peona to ulu vava ai timunga I ina ai Wellington. Wha ta lo wha tuai le nei taimi le tai au. Ia o le taimi la o le wha tangatanga o le wha aman. Ia wha asau kua se fulu ia o tātou la e. Ia ai wha tangatanga ma le wha aman. Le ngata le wha aman mo oi. Ia le wha amalu fo I mo ia malato. Ia ai mai se fo I o le wha amalu mo nai whanau. Ia I le taimi o le awha peona toi tā pena tuai e toi piki mai lato mai a onga le nei aso. Le ngata le nā tātou se e atu I ina I le ai o Melbourne. Whitu tikiri le malulu o le ea mo o tau le nei taimi le tai au. Ia le ngata le nā o lo o tu ina mai I le talo le tau. Tele ina pua oa vaenga o le aso I ina I Melbourne mo le e tu sai o le talo le tau mo o tau le nei aso. Nei pia walu tikiri le malulu o le ea mo o tau. Ia le ngata le nā tātou toi fo I atu I la lo le motu I saute I nele soni. Wha tikiri le malulu o le ea o lo iai mo nele soni. O ka se malulu. Ia mai se ai fo I la toi fo I mai le tātou talo le tau I nei New Plymouth le atu Taranaki. Iwa tikiri le malulu o le ea mo o tau
Ia, mai tauina, tele ina sulu le la mo o tau i le nei aso. Ia, ui ina onga fo i lava le pa i atu le malulu. Ia, whata alo whatuai, ma lo le sai fomanuia, ina ia tātou wō ma paanga e mai se fo i ainga o lo mafuta mai ai New Plymouth. Ma lo lava le fo lau manuia e si o tātou atinu. Ia, tātou se e atu i ina i tauranga, iwa tikeri le malulu o le ea, o lo tu ina mai tu sai o le talo le tau mo o tau le nei taimi le tai au. Tātou tau alunga mai ai la i whangarei, se fulu tasi tikeri le malulu o le ea, po le mawhanawhana o le ea, o lo o iai mo o tau i ina i whangarei, le nei taimi le tai au, ewi ina wa aia le matua pua oa, o le tele o vaenga, o le aso mo o tau ia. Ia, ma lo lava le fola manuia si tātou atinu, se fulu ma leono minuti, o na taina leo le tu lai se fulu, ia leo se e mai titonu le sunga ia Filippo, risati avelalo, sasili ni o ana whātunga, whanua e tūmo i taimane, ia. Momoli atuai la le wha malo, ai mai se foi, o alo whaanga le tātou por kalame le nei tai au, mo i lato o malava le nao lo mafuta mai, ia taltono lo whaapea o na maualonga, le alofa maleanga leo le tātou matai sisilia se le langi, mo o tau o malava i le nei taimi o le tai au, ia ai le ngata le nā, whaatalo whaatuai pe a whai le nā whaatoa e maua mai, ia tātou whaasalauga i lunga o le tātou YouTube channel, ia mai se fo i lunga o le tātou Simple Radio app, mai lato le nao lo mafuta mai, i lunga o le tātou live stream link masani, ma lo lava le soifo manuia, whaaftaimo whaatalo whal nei tae au, Cecilia ngango tinga mala mai se koi, whaatalo whaatu nei tae mil tae au, Avia Brothers, whaaftai le mafuta mai, le pesile nei, mai le sunga Filippo risati a velalo, awalo whaatu le tātou po kalame mo oto. taina leo le tu lai se folu. E tu sai le taina o lo o iai le tata o fisa fasa lau. Ile nei taime le tae au. Ile ha, a
whai le nā ua mai a. Ma ua sao i alo fai tau mawhtanga le nei tai au ma wa amata. O na whaanga solo po kalame le nei aso. Ia, mori atu wha malo o tātou po kalame mo o tau umalaba. Pila vaenga dia. A whai ko le nā o lo o e. Ko ma mai ngā luenga le nei asa po o lo waso off le nei. Ia. Ia, lea sisi mea e sili. Nā i lori whaavevea lo nei po kofi. Ko i angele meko, Whatalo whatu ai le nei taima le tai au tātou po kalame. Pea whai le nā whaato a e maua mai. Ia le tātou po kalame le nei taima le tai au. Talo whai a whatali lono wingo nā ua savali i le son. Ia au tau lea o uni le nei. A o le aso mafua. Tantono lo o iai. I sai o le taimi ma le kālena o tau i nai te koma i le nei aso aia. Ia, mā lo lava, whaataitia le mafuta mai. Le ngāta ko i le nā. Whaatalo whatu. I le nei tai a fō. Ia mai se fōi. O moli atu ai le whaataitia le lava. Ia i lātou umalava i le o maua swafa. Tau wasu. Taku tala. I lātou umalava le nā o mafuta mai. Ia ai lo maua swafa. Whaataitia le lava. Le mafuta mai. Be tai e tonga whao, whaatalofa. Mā lo mafuta mai nei tai me le tai au. Se vai atu foil tātou whaatautangi nei te au. E nisi nei o tātou whaasalonga whaapisi nisi. Mōlo o tau sila fia. O le tautua ala Clickets, ua matua whaingo fia lona whaongaina. Fia lafo sau tupe po se digital top-up o aina po o Samoa. Tonga mawhiti se teimi vave lava. Asi nei loa le upena ta whailangi ala Clickets. www.clicketspacific.com. Wa yei le fasia inga le whaatino ino le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe o fia lafo ina. Mai lau tupe ilunga le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Australia po Peritania, o lo e lalai. O Amerika lo whaata pena le whaatino ina i o lea tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta lali tau e lafo ina i lau tupe. Numere so ta e monisi whaatalanga. O le oval selau 55 toluiva, oval selau 55 toluiva. Be asiasi nei loa le Clickets, www.clicketspacific.com. The Sunset Ultra Limited le fale ni sinia ina le valu tansi huyo road tio tou. O le telefoni e te vili ai mo sa poki. Lua fituano o limontasi, ko le olu tasi o fafitu to limfato, olu tasi o fafitu to limfato.
Water Fitness and Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, Penafit Malato Paul in new and used cars. Matua, Valitasi, Huya Road, Yoto, Modifying all Sa, Edith Natami, all Tosana. Usama lope itu bersama lope isap warang lang marosi de tato proclamer o taya o breakfast morning show maleo se pa ele tula se fulua ia so mamala so fu se pa ia le aso tonai manatola ona ia se foi le tato website ma e su ina le tato sama lope itu ya ma e fa tawo ma sa pese ina o fa tawo pese ina ya le nate le o lang marosi foi na le tato sama lope itu ale nate foi le o le breakfast morning show o le tato sama radio tala ave talo fa Talo fa Samoa show atu no pele. O le tautua ala wala leo radio tal avio fati nei ile fitu aso vai aso rosu fatu la aso. Fa fonga e sa longa al radio tal ave lungo an fa sota inga live stream o le www.lopaytvradionews.com. Fa fonga musika su floi musika fa ono po nei tala po o le paulo moa. Pese fa nga no mo fo le pauna atai fa le tu ss. Se sani loa i le live stream ale radio tala ave www.lopaytvradionews.com. Shout a snap, T-Pain. Shout a snap, Young Jock. Shout a snap, hey, she snap.
tulai se fulu. Pardon me. E tu sai le tau o le tātou taingi lo o iai i le tātou fisa whasalau i le nei tai au. Ia, malo lawa whaatete le mawhita mai. E iei le langona i le o tau e mamau. Ia, o na whaase e atu ai fo i lea o le tātou por kalano le nei tai au. Ia, sui atu le tātou na fua whasalau. I le tawaita i a DJ Bay po ai fo le asisua. Ia, a wā lawa wha awa wina o le tātou por kalame. Mo le nei tai au. Ma lo lava whaafteitele le mawhita mai. Ia te o tau ma lava whaafteitele. Mo le whaawau kona o tau talia. O le tautua a le ala leo nei. Samoa TV tala lasi ma le Samoa Radio tala ave. Yo o tau maota ma o tau nao. Ia.
Ainga, Fueka Mafaya Kuba Luka, Sasa, Alongo Maya Papa, Ipalela Siva Alma Ekefa Alaga, Moleno Lago Sika Maiki, Lucia Pa Amaniti, Kula, Yelafika Lemanga, you see. Yeah, man, I didn't want to make the time in the town. Tan wai no le fata ma web sa tainga male fata ya ai tua e ono o e fa ya o na awai fata si mai ta to kalame e te tonu le a wa wa tai pe la ta to kalame mole nei taimi se e pa ia fa ile tu na se fu male ya fata lo fata nei taimi le nata ole a fata langa ya tatiti pili lahi malola se komia tatiti ya tono lo komia la suma lainga ya mai se foi ole mafta mai ai ile na baenga ole ke lopio lo fapio na mafta mai ai ya fatalo fatu ko ya kiona ya misa lo ata misa malo fata tele mafta mai misa ya ai mai se foi de tayao fatalo fatu ya ilato o malaba na ole Lena alo fato a mama mai ia le tato tatua le netao malo le se fo malie o le sunga ya no chika kale na alo pese atu ia kalo faya Lucia ai so a faya le Lucia ya faya se yo por kanye e popo le fua ai mai ka mo ya Lucia ya ai ole le ona o pese alaba ya ile talsono kasu pa mama avena moi tato a pangaso solo ai kol kalami one ne yaso yes that se stay there on time mama ona mabaya tu ile o ya le fata tenga nei ya inina ya sapo ata mali ya wa ile talsono na pe ona ya ile pese senga lia sa tato maua mai ile taimi o mabai mai sime a sive male go to luma yoi ole ata la vole vai la agua ngana aya yoi laughter is the best medicine wani tu lava o lo fa fita itunga ile sa to fenga malanga le nei vai sa ya ni ye sal tununga wana ole mai le tua ole tato malo si aya tato hata mai ya na ole si ara She smiles and she shines. She walks and she talks like there's nothing on her mind. She angel in the day and she devil in the night. She got everybody feeling crazy every time. She's sexy, she's lovely, can get her. Fatalo fatu elinatsa o inata uma. Lena a lot mau mai ya tato fasalanga mafuta mai lunga tato lobe YouTube channel. Ya fatalo fatu po nei time minutao. Ya ilato lena a lot mafuta mai lunga tato Simple Radio app. Yeah, I may say for ilato lena a lot mafuta mai lunga live stream link ma sanyo tato wala leo. Fata tele laba mole pa awau ona auto talia. Ole tautua le ala leo nei, yo o tau mauta nawa, le ngati ngā tonu fo o tau whanewhanga le ngati tonu o tau sā, pia lava se no whanga lo mafuta mai ai. Ia, whatalofa atu, o moli atu le whaafteitele tātou po kalame le nei tai au. Whatalofa le nei tai au, lau sunga sesa whalau whaafteitele le mafuta mai. Ia, e mei se fo i lātou o malawa i lo maua swafa, ai le nā lo mafuta mai. Ia, e o se e mai kong le inga leo, sipso, stasi leo ana whatunga, ia e tātou te le io atu, e a mai na ia tātou wata maa lia ia, ia vai atu ai foi, o le whatau tainga mo le nei tai au, a ia. Ia le ngā, hoi ia, e uia o le makua ka ngā rewela le ngei o le malulu ia e mga ko. Alanga le ufai mai pese le ringa leo sipso. E kofu mai awa malulu le vai. Te tono nai ma. O le matua i ma whanawhana. O le vevela fo i tau. Nisi vai ngo lalangi. Le nā o mafuta mai ai. Le tau tele o si o tātua tino. Whātai tele lava. Le awai mai le nei tai au.
Pavlova, and welcome to our community fundraiser. I hope you enjoy our healthy tonight. And also, just remember, there's no refund. Thank you. Our first healthy, starting from Samoa, number 4. 36, pick up sticks. 38, before 39. Oh, it doesn't know how to do it. 74, what time's your flight? 81, coming back tomorrow. 55, almost like 56. Sticks and stones break my bones. What's the number? Huh? That's the rhyme. But what's the number? Use your imagination. What? Two fat lady over here. Number 17, like your shoe size. Old MacDonald had a farm. Yeah, what's the number? E-I-O, E-I-O. 44 is my name. Number 12 is your teeth. Michael Chong, 22. Tana Umanga, he's the coach. John Cohen, he got dropped. He got what? He got dropped. Where? Is that a number? Yes. What's the number? Number H. Number H Yes. is a letter. Get off. 7 days, a week, 4 weeks. Tell her. Makes it a lot of days. 47, number 11. Which one is it? Number 6 is number 6 is healthy. Yeah. I got healthy. Yeah. Hey, have a banana. Yeah. Hey. In other words, why couples? Yo là cô vợ vậy. Ai leo nào đấy nè, ở tầm tôi nào đấy nè, xoay qua ai đó là. Mabagana. Okay, le jago kemana? Okay, le jago kemana? Le ai ngau ko le ai ngau kau je. Ola. Ai me le mo me fatele. Ya. Oka, no ora ta pega kamai. Oye, ile pala ka pega kamai kila lo sipa. Oka. Vai, o mo le fua, o le vai fai da ka. Siuka kawa ko ai hake, fai da ka. John, o le simbe au ko fua yai. Ko hawo tau le ngai tau le le. John, listen. John, listen. Don't be so jealous. Ya. Ay, oye, este está bien, no la le leia te agua ta tele no mofo, bueno. Ahora te fai no ta tele no mofo. Ay, ahora te fai ya. O te fa no le malama mo. Bang malama. O te na e kaya. Ta pelo me o, bueno. Te ave ya. Vale, no me ya le decía, es que fue si ya con él. No, no. Pues ti que fue ta mai tía, Ay, la se me le mo me fa penga. Ala me que mo fue ta pe sai mo nge. Ya vai, oi. Hola. Ai, awe ke fa na kan ga o ola le se ku. Ya, ate ko mo fio winga. Sabe na kan go fio winga le fa ali. O winga. Ka wala fa ali. Lo ai ka ma lo e fa moni lo na to lua, o le pui ya te ya mo fa ala tu. Ia. Awa me la le o tu ku ne. Le sa o fa ngal me ka ma na ba ngal we. Ke lo mo mai o le fa. O la fa si le o me ka fa yo. Fa lo ko mai. Ko mo ka le wa na ka ngai si fa fi o le o pui ya. Ia. Don't be lafi in chat petition. Yes. Please, John. Ask me every time. John, please. Listen clearly. Yo fio lo.
Awak te fari aku mata mai dia kemana? Kakak aku pasang bawa kemana ya le? Ayo lo sama sawai kami ya. John. Oh. Can't you hear me? Oh yes. Langa sana langa pipa pengen bayo eh. Awak kita tanya dua enggak? Oh, Oma, kita tanya dua enggak? Oka. Ya usah. Apa pengen? Ya. Jangan kalau apa dia nak ada mayak ngaruana? Knock off ay may lunga lumoy. John. Ya. Paano ako sa pepela o kay Oma? Kita tayo kapia. John, listen. I'm not a torture. Lisa so. Hey, please. Oh my God. Oye, la saqué agua. Please, help me. I can't stand it. Hey. Pepeo, mafia, pepeo. Vamos a pues yo me acuerdo, pues el güey le me va a pasar. Ahora va a me toca me chingue. Oma. Ahora vete vaya y me come ay me yo. Ngamo kami kaya ngamo tawa ko. Ala mo la mai na ko kami buli bai ale bai ma kalbe ka lai ka ngofo. Iyo. Okay. Pai